Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит ауаҩы изинқәа рыхьчара азҵаара Аконституциа Хада ахәҭаҷ аҟны ишарбо, уи аҵак ҷыда шамоу аԥсҭазаараҿы. Иахьа иара ахаҭа азҵаара иқәгылоу даара акрызҵазкуа усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсны Аконституциа аҩбатәи ахәҭа ауаҩы изин, ауаҩы ихақәиҭра аҭагылазаашьа ахьчара иазкуп, ишыжәдыруа еиԥш. Ауаҩы изинқәеи ихақәиҭреи рыхьчара иазку Аконституциатә закәан инақәыршәаны, 2018 шықәсазы, хәажәкыра 21 азы Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ақәҵарала ауаҩы изинқәа рхылаԥшратә усқәа рынагӡара лнапы ианҵан Шьаҟрыл Асида Гьаргь-иԥҳа. Ауаҩы изинқәа рзын аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрыл-ԥҳа лажәахәаҿы инарҭбаан далацәажәеит ари азҵаара аганахьала ареспубликаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Илҳәеит жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа хадаратәла излацәажәо, Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчом ҳәа ишахәаԥшуа шакәу. После августа 8-го года, в частности, после признания Россией государственной независимости Абхазии, международные подходы в Абхазии, в том числе и в вопросах обеспечения прав человека, стали более жесткими. Эти подходы обусловлены дискриминационными законами, в том числе закон об оккупированных территориях, принятыми Грузией в отношении Абхазии, и мерами грузинской стороны по недопущению не только торгово-экономических, финансовых, транспортных, культурных и иных связей Абхазии с большинством государств мира, но и с политически мотивированным ограничением прав граждан на свободу передвижения. Лара иазгәалҭеит имаҷҩымкәа ишрыдҵаало еиуеиԥшым азҵаарақәа рыӡбаразы. Самое большое количество обращений относится к гражданским правам. 61 обращение. Из них самое большое количество обращений относится к праву на получение документов, удостоверяющих личность. 18. И 16 человек обратились с нарушением права на справедливое и публичное судебное разбирательство и 11 человек с нарушением права на гражданство. С нарушениями социальных прав обратилось 39 человек. Из них самый большой процент по жилищным вопросам — 20 человек. С нарушением права на здравоохранение — пять и на получение пенсии — четыре человека. Ауаҩы изинқәа рзын аҭакԥхықәра зду лажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратура хадеи дара рышәҟәқәа рҭак ҟарҵом. Убри аан лара лажәақәа рыла, амилициа аусзуҩцәа иааныркыло ауааԥсыра рганахьала рхымҩаԥгашьа азакәан аԥҟарақәа ирцәыхароуп. Ҷыдала дазааҭгылеит Гал араион ауааԥсыра рҭагылазаашьа. Лгәаанагарала, дара Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рыҭареи араҟа ишынхоз рыҵабыргуа аршаҳаҭгақәа рзыҟаҵареи раан азин аилагара аҭыԥ амоуп. Ииашам ҳәа илыԥхьаӡоит араион ашколқәа рҵаҩцәа аԥшьбатәи акласс аҟынӡа аурыс бызшәала аҵара ахьындырҵо. Адепутат Баҭал Табагәуа иазгәеиҭеит, ауаҩы изинқәа рзын аҭакԥхықәра зду лажәахә аҟны Гал араион иқәынхо атәылауаҩ шәҟәы рыҭаразы лгәаанагара дшақәшаҳаҭым, избанзар, макьана Аԥсни Қырҭтәылеи аҭынчразы аиқәышаҳаҭра рыбжьаӡам. Ақырҭқәа атәылауаҩ шәҟәы рыҭаразы иахьа амч змоу азакәан иашоуп ҳәа дахәаԥшуеит. Иара убасгьы дақәшаҳаҭым аԥшьбатәи акласс аҟынӡа аҵаҩцәа урыс бызшәала аҵара ахьындырҵо ауаҩы изин еиланагоит ҳәа Асида Шьаҟрылԥҳа лгәаанагара. Избанзар, Аԥсны ҳәынҭқарратә бызшәас иҟоу аԥсшәа ауп, убри инаваргылан амч змоу урысшәоуп. Аԥсны Ахада Ажәлар Реизараҟны ихаҭарнак Саида Быҭәԥҳа илҳәеит, ажәахә аҿы иҟаҵаз алкаақәа зҿлымҳарада ишаанимыжьуа ахада. И по поручению президента хотелось бы отметить, что вся информация, которая была предоставлена, озвучена в самом докладе уполномоченного по правам человека, будет тщательно проанализирована. Это в рамках реализации его конституционных полномочий, соблюдения, обеспечения прав и свобод человека и гражданина, и в том числе полномочий, вытекающих из конституционного закона о президенте. Все это будет тщательно проанализировано, и информация, и факты, и предложения. И по результатам тщательного вот этого анализа будут даны соответствующие поручения. Уже предварительно можно сказать, потому что доклад был уже изучен, и президент проинформирован, что некоторые ссылки, которые в докладе даны на некоторые противоречащие законодательству, в частности, акты органов местного самоуправления, местных органов госуправления, о несоответствии Конституции, в рамках того, что это относится к полномочиям президента, об отмене либо приостановлении этих актов будут реализованы. Адепутатцәа ажәахә ианахцәажәа анаҩс, уи азы ақәҵара рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.